Woi, pada ngapain lu? Pur, ngopi. Gue mau ngambil laundryan, tugas dari gebetan gue. Hai. Makin songong aja tuh orang. Songong gimana? Lah itu buktinya dia lewat doang. Kagak mau mampir ngopi di mari. Ya, emang dia lagi disuruh kali main Ineke. Din, ngomong-ngomong si Ani gimana kabarnya? Ani, berangkat. Ineke. Kamu mau diantar kemana? Ke mall, minimarket, atau sekedar muter-muter? Gue siap. Aduh, bukan. Ineke tadi ditelepon dari agensi, disuruh mulai kerja siang ini. Yang di Gading? Iya. Terus? Ineke mau minta tolong sama Mas Pur, tolong ambilin baju kerja di laundryan. Kemarin pulang dari Kelapa Gading, Ineke lupa mau ambil baju kerjanya. Tahu nggak? Tahu dong. Mas Pur, ini uangnya. Ah, iya. Im, ngapain lu berhenti di depan rumah si Mae? Bawel lu, Rut, ah, tinggal ikut aja. Paling juga lu mau pamer. Jalan, Run. Widih. Mantep lu, Lim. Hebat. Alah, biasa aja kali, Jak. Gue juga kan baru buka. Ini kan hari pertama. Kopi manis dah satu. Gue pengen nyobain kopi buatan lo. Bukan bikinan gue, Jak, tapi bikinan pabrik. Gue tinggal nyeduh doang. Kan saset. Terlalu dah. Tis, lu mau ngopi kagak? Kamu traktir, Jak. Enak aja biar sendiri-sendiri. Gue cuma nerusin nanya. Din, jangan pergi dulu. Iya, Nyak. Woi, pada ngapain lu? Pur, ngopi. Gue mau ngambil laundryan, tugas dari gebetan gue. Hai. Makin songong aja tuh orang. Songong gimana? Lah itu buktinya dia lewat doang. Kagak mau mampir ngopi di mari. Ya, emang dia lagi disuruh kali main Ineke. Din, ngomong-ngomong si Ani gimana kabarnya? Ani sehatnya. Syukurlah. Kapan lu mau ngajak jalan Ani lagi? Udin belum tahu, Nyak. Ani sekarang udah kerja. Oh, kerja di mana? Udin kagak nanya, Nyak. Gimana sih lu? Katanya udah sering jalan. Kok Ani kerja di mana? Lu kagak tahu. Udin sama Ani sukanya diem-dieman, Nyak. Lim, kalau saran gua, selain lo dagang gorengan, kopi sama teh manis, mending kalau pagi lo dagang nasi uduk. Nah siang juga lo dagang nasi. Gue yakin pasti lebih rame. Gue juga pengennya begitu, Jak. Tapi kan lu tahu sendiri, gue kagak bisa masak. Ya makanya lo kawin lagi biar ada yang masakin. Ah, lo kayak bajai nyerempet kemana-mana. Sampai urusan kawin dibawa-bawa. Lo kalau dibilangin jawab apa aja sih? Ya lu lagian kayak babe gue. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sini, Tat. Kenapa lama? Iya, Mak. Iya, kenapa? Iya, lama. Iya, lamanya kenapa? Nanti aja ah, bilangnya kalau mau udah selesai makan. Emang apaan? Tadi Tati. Enggak, ah, Mak. Apaan sih? Tadi Tati habis nyetor, Mak. Banyak deh. Mas, saya mau ngambil laundryan. Ini. Oh iya. Kasih. Ya. Mak, gimana kalau kita nyari orang lain lagi? Emang kenapa? Ya capek, Mak, ngerjain kue segini banyak. Cuman kita berdua. Nggak mau ah. Ntar lo dapetinnya orang kayak si Tini lagi. Emang Mak maunya yang kayak gimana? Yang pinter, yang kerjanya cepet, kagak lelet. Ya, Mak, nyari yang nggak pinter tapi lelet aja susah nyarinya. Gimana nyari yang pinter sama yang nggak lelet? Udah siap, Be? Ntar dulu. Gue berdoa dulu. Doanya kagak usah kelamaan, Im. Dia ngapa, Rot? Ah. Habis tinggal gas doang aja lama. Aduh, lu berisik aja sih, Rot. Ah. Gimana, Ron? Gua lupa. Pan tadi udah kasih tahu sama si Arun. Lu bawel amat berisik, Rot. Ah. Aduh. Gimana, Ron? Gimana? Gini, Be. Pertama, injek kopling, Be. Kopling ya? Yang kedua, masukin giginya. Gigi, iya. Terus, injak gas pelan-pelan. Angkat koplingnya juga pelan-pelan. Iya. Siap, Be? Siap. Kopling, masukin gigi, gas. Siap lorot ya, nih. Ayo dah, kita jalan. Jalan dah. Ya. Mati. Berisik sih lu ah. Kagak gua ajak lagi nih. Tawa lagi lorot ah. Ineke. Udah? Udah nih. Aduh, ini sih bukan bajunya Ineke, Mas Pur. Masa? Terus ini bajunya siapa? Gak ngerti. Emang sih mirip, tapi ini bukan bajunya Ineke. Ya udah, gue tukerin ke laundrynya dulu ya. Iya, tapi Mas Pur langsung ke sini ya. Soalnya bajunya mau langsung dipakai kerja. Tenang, begitu udah gue tukerin ke laundrynya, gue langsung ke sini kok. Oke. Im, bawa yang bener, Im. Gue mual nih. Aduh. Diam ngapa lu, Rot? Ah, bawel banget ya. Ah, ribet lu, jadi begini nih. Ah. Gua sampai duluan. Nggak bisa tuh, saya yang duluan. Ah, bodo amat. Pokoknya ntar kalau ada penumpang gua yang gua duluan. Nggak bisa gitu atuh, Jak, ah. Kenapa nggak bisa? Bisa dong. Bang, ojek, Bang. Ayo.